Mungwa Luala e, oya makala ya Mungwa Luala e, ina telama ye sosa kisoma kia nza. Nengwa kwa bana ba kilulu, bena mona nyoka imeni yuvula, soba lunitu, ali musamu yoyo tatu na soba kwatu, anti lukani. Lutala mu nkangu a Kongo, lutumba, bana tatamana salu tulasisa. Kidi vo twalwaka vana balwazolula beno. Twalwakisa vana lwazolula beno. Mu diodio, twizidi kwa beno, tufutula matondo mu salu tulasala. E twizidi mu lomba ngolo kwa beno, bakulu, kidi vo lwasalasana ye beto. Tala bizidi, tala nkangu, tala nkangu. Bena ye luzolo mu lwakisa salu, bafulukila lusisila beno, batubuka kuna ku tufwete tubuka. Ki tufwete sala beto, ko beno ka lwena ko. Matingu mamo ma nkangu a Kongo, beto lomba nlemvo, lutulemvukila. Kidi vo lwakulumuna lusakumunu kwa bobo bazolele sala. Mfumu wayiza Ne Muanda Nsemi wayiza kusala salu. Kansi salu beti nwanisa. Kulumuna ngolo. Kidi vo twalwaka vana va tufwete lwaka. Kongo difwete kulwa. Kongo difwete baka nsikizo. Katwadisa baleke. Mu diodio, ka twizidi mpamba ko. Luzitu kwa beno. Arc-en-ciel. Dia Kongo, Kungwa me Bundu dia Kongo, Kungwa me Bundu dia Kongo. Kinkole kia Kongo ya mweni kio, bila yoyo mono ka kizolele ko. Idina ya telamene mu mbandu eyi, mu nkulu za kanda dia Kongo, mu nkulu za kanda dia Kongo, mu nkulu za kanda dia Kongo. Kinkole kia Kongo ya mweni kio, bila yoyo mono ka kizolele ko. Idina ya telamene mu mbandu eyi, mu nkulu za kanda dia Kongo, mu nkulu za kanda dia Kongo, mu nkulu za kanda dia Kongo. Vita ku Kongo ya mweni kio, bila yoyo mono ka kizolele ko. Idina ya telamene mu mbandu eyi, kumana vita ku Kongo, kumana vita ku Kongo, kumana vita ku Kongo. Vita ku Kongo ya mweni kio, bila yoyo mono ka kizolele ko. Idina ya telamene mu mbandu eyi, kumana vita ku Kongo, kumana vita ku Kongo, kumana vita ku Kongo. Kiadi kia Kongo.